Kan ṭhuat ve ko. Block to tlan si hnga. Okay, kha le live cang ko. Te van share van share cio law tang. Ta na kha pakhat van sa ta rih lo. Ti ka cun. Si si. Si tunai kha kan live kha kan block kan ti lai cu. Ruang kan thei lo le tu hi live kan rak thlah ṭhan le mawi zeitin dah ka van hngak ta lai maw maw kan peh lai maw? Share kha kan tuah cio law an van lut cuahmah ko. An van lut cuahmah ko. Hmm. Okay. Cuti si ahcun vai ah minung mi van i hngahnak ah ya yang hla fung khan van kan dang ta ku ca. Siseh, mi van hngahnak ah khan hla kan rak sa cu. Ah, tuzing caan zong Pathian nih caan ṭha kan pek. Pathian min ka thangṭhat cucun ka hin ka pumon zong saupi kan van hmuh lo hnu ah ka van hmuh le kai lawm ngai. Cun ka i a rak ṭhutu vialte Sia Lian siseh, Upa Ro siseh, Pa Bik siseh nan dihlak cungah kan i lawm timi kha van chim ka duhmi si. Le tuzing ka van sak dingmi hi nang tel lo cun timi hla si lai. Ka Bawipa Jesuh nang tel lo cun nunnak lam hi a tluang kho lo. Rili sang phalong cung a thinphan dai lo khi kan hluan. Hi vawlei ah bochan ding ho an um lo. Thli chia le ti let nih an ṭih i a nawl an ngaihmi bawi kan himnak lungpi na si. Thihnak nih a nawl an ngaihmi bawi zawtnak phunkip nih an ṭih. Sifahnak zong an zaam, ngaihchiat um lo a rei kiang ah. Kan hna a ngam nangmah Ṭi ahcun zan ka i thihkar zong ah vengtu zinglei ni ceu dawh hmuhtertu zawtnak ṭihnung lak le thihnak chung i bik na si. Ka duh nunnak le ka hmai hngalnak Jesuh khi chia le an ṭih i a nawl an ngaihmi bawi kan himnak lungpi na si. Thihnak nih a nawl an ngaihmi bawi zawtnak phunkip nih an ṭih. Sifahnak zong an zaam, ngaihchiat um lo a rei kiang ah. Kan hna a ngam nangmah he um ṭi ahcun. Nuhmei le ngakṭa caah kan pa. Ngaihchia mi ca hnemtu na si. Zawtnak ṭihnung lak le thihnak chungin luatnak petu Pathian lakah Pathian cungnung bik Jesuh thlichia le tilet nih an ṭih i a nawl an ngaihmi Bawi kan himnak lungpi na si. Thihnak nih a nawl an ngaihmi Bawi zawtnak phunkip nih an ṭih. Sifahnak zong an zaam, ngaihchiat um lo a rei kiang ah. Kan hna a ngam, nangmah he umṭi ahcun. Mithmuh khawh thil ah sifak ka si. Nangmah ahcun mirum ka si. Ngeihmi zei ka ngei lo, ngeih lomi zong zei ka ngei lo. Jesuh Khrih ah zeizong te ngeitu ka si. Thlichia le tilet nih an ṭih i a nawl an ngaihmi Bawi kan himnak lungpi na si. Thihnak nih a nawl an ngeihmi Bawi zawtnak phunkip nih an ṭih. Sifahnak zong an zaam, ngaihchiat um lo a rei kiang ah. Kan hna a ngam, nangmah he umṭi ahcun. Kan hna a ngam, nangmah he umṭi ahcun. Amen. Bawipa nih sumnak co seh. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Atu nai kha mi hngahnak ah ka ti le sorry bak si mi hngahnak si lo. Sorry bak si kha. Asia cun a Pu Bik na bia kha van pe ko la tu mi tampi nih an van kan zoh ṭhan ko i laklawh in van tuk tete kha kan ton tawn caah khan a ruah zia kan i thiam lai. Se kha se kai lawm. Uh, atu ka van chimmi khan ka peh colh ko lai i CRCM camp i uh, kan dam lo a hong zoh duhmi hna kan ti lai a hong leng duhmi hna kan pasal ṭha hna upatnak in uh, upatnak langhternak in zeimaw phaisa thong hnih khat tete hi ti bantuk hong pek a duhmi hna zong hi hruaitu theihternak nei lo in cun nan hawikom le hna an si ah nan chungkhat an si zong si ah ahohmanh khem ah luh khawh si lo timi kha kan nih nih cun dan kha fek tein kan nei. Cucun khem chungah hin camera hei ti bantuk le video lak hei ti bantuk pawl kha hmanthlak hei ti bantuk kha a khap bak in kan khap. Kha bantuk thil kan theih sual si a um sual si si ahcun hruaitu nih nanmah kong zong kan ceih hna ti tiang khan kan ralrin tuk caah khan kan ti. Zeicahtiah kan nih rianṭuannak hi atu tiang hliamtuar kan zohkhenhmi hna Facebook chung hei ti bantuk zong ah hin nan hmuh hna lai hi kan zoom lo, kan thlah bak lo, kanmah zong nih hin kan duh lo. Kan rianṭuannak kha mipi theih a hau lo. Bawipa le hika ah rianṭuantu ramca rianṭuantu hna le kan dam lo hna nih an hmuh ko hna ahcun a za ko ti kha kan nih kan ruahnak cu a si. Le ramdang lei in MP zong si ko hna seh, tahchunhnak ah hika lei in zei bantuk minung doctor zong si ko hna seh, khakha hmaizah kan nei lo i kan khap bak ko hna ti kha hika ah mipi nan dihlak thawng kan thanh hna. Cucu lawng kha si loin kan phan tukmi cu hika kan rianṭuannak hin ningcang loin a kal sual la. Cun CRCM nih rianṭuantu vialte hna nih thadi zaangba le nihlawh thlah in le hlawh nei lo te i zaanghlei cawinak i rian kan ṭuanmi hi vai hmual neimi te siseh law ti kha kan i timh ve mi hrimhrim kha a si i mipi hna zong nih kan rianṭuannak kong ah a si lo ning in thawngpang nan rak theih sualmi zong a um men la hmailei zong ah a um ma lo ti kan chim kho lo. Kha bantuk tete kha kan phan caah hika lei ah felfai tein innleng kan neihmi cungah hin ralring taktak in rian kan ṭuan timi kha thawng ka van thanh chih duh hna. Cucun hi kan rianṭuannak he pehpar in a kan zohkhenhtu, an kan sponsortu kan lu bik cu hika ah Vaurawng kan pale hi an si. CRCM kan rianṭuannak ah a zei a zong te caah thlakhat caah hin phaisa kan herh ning in a kan kuatu an si i an cungah kan i lawm tuk hringhran. Rianṭuantu OB dihlak hna upatnak ka pek hna. Zeicatiah Mizoram khua kan saknak ah inn hlang chommi le zeizong te thla hung thar cun pek chom a haumi kan si bantuk in cu vialte zong kaltak in zei bantuk in chungkhar harnak lei zong ah hi kan ram dothlennak ding ca i hika kan pasal ṭha hna zohkhenhnak ding caah kan rian an upat caah ti an upatnak ka hmuh tikah an cungah lunglawmhnak tampi chim cawk lo ka ngei. Kha vial kha ka van chim khawh tawk sala bia kha cat lak in khan a um fawn i keimah zong ka van buai deuh le siseh kai lawm a herhmi um si si ahcun felfai in report pek khawhnak kan van nei nolh ṭhan te la. Kan i lawm tuk, Pu Bik. CRCM rianṭuantu kan pa le kan hawi le a zeimaw caan ah kan hawi le kan ti hna, a zeimaw caan ah kan u le kan pa le kan ti hna i tuzaan ah hika hmunhma an rak ṭhu kho. Kan ni tinh ning in cun thlakhat ah voikhat asilole a tlawm bik thla hnih ah voikhat tal hi cu vaurawng ah atu bantukin update tuah kho ding in hin kan i ceih khan ning cu asinain caan zeimawzat chungah a zeimaw caan ah khatlei khatlei relrem lo ruangah kan rak an rak lut chuak kho lo i hmailei tu ahcun thlakhat ah voikhat asilo sile thla hnih ah voikhat ti bantukin vaurawng ah hin mipi theih in rianṭuannak tete kha update kha mipi an rak kan pek lengmang lai. An fel taktak. Vaurawng nih mipi nih kut nan rak samhmi chungin thlakhat ah Indian ting hnih le thong 50 budget te kan chiahpiak hna i cute he cun hetchet tiah a herh herh ning in rian an ṭuanmi kha a si. A caan ah an i za lo, a caan ah thong hnih khat te va hleih caan hna zong cu a um taktak. A caan ah cun thong kua hra hna nih a nguh hna lo ti bantuk khan an rianṭuan ning dirhmun si. An zohkhenhmi hna kha tampi an chim cang. PDF Bunaka huaih tiangin khin khika hmunhma an va phan. Kale PDF an phan, YDF an phan, Kanko PDF an phan i CDF vialte an si rih. Cucun kan ralkap CNA kan ralkap zong phanmi kha an hon si tikah kan miphun kan dothlennak ah rian lian ngan taktak aa khinh i rethei taktak in rian a kan ṭuanpiaktu an si. Mipi nih upatnak kan pek hna hrimhrim awk a si. Asinain mipi nih an sin an ca thil kan tuah khawhmi um lo. Pathian tu nih rianṭuantu hna dihlak an innchungkhur khar le pumpak an khuasak tintuknak cio ah Pathian nih thluachuah pek chin lengmang hna kan zumh i Bawipa tu kan i bochan ko. Bawipa tu nih an cungah a kut samh ko seh ti kha kanmah vaurawng lei kap zong nih kan thlacamnak a si. Miphun dihlak nan i lawm ṭheo lai. Hi bantuk kan ralkap hna hliamtuarnak he pehtlai in Khrihfabu kip nih Khrihfabu kip zongah a herh ahcun bawmhnak tete zong kha halnak tete zong ca a rak phan te lai. Thawng theihternak zong a rak phan te lai. Department kip nih nanmah le sian tawk le nan ti khawh tawk tein zahnih zathum zali nga thongkhat te ti bantukin i pek chanh khawh le i bawmh chanh khawh zong kha zuam cio ding zongah tha thawng nan rak in thanh cia hna i kan pa le kan hawile hna rianṭuantu hna hi upatnak kan pek tak hna ti kha ka van chim ve. A si si ahcun atu cu update tuah dingmi tete tuzan hi kan nei ma nei lo maw ka van thei lo i. Kate Pu Mawi. Eh siseh kha Pu Mon. Ah si kai lawm atu pa bik te group i pa lian te anmah group hi kan miphun ahcun kan van ṭha taktak ka timi si. Zeicah ticun ani hi Mizoram an umnak sau. Cun a Mizoram hi politics siseh, atu civil society siseh, thil a kal ning hi an theih dih. Pinah ani hi an kohhran cio ah hin Khrihfa upa an si. An fel bak fawn. Mizo holh hi anmah Mizo nak an thiam deuh si tikah hi ka a chechang cu ka zaang hna an fak hna ka zoh hna i atu kan miphun hi tin tuar in tikah chun zan nifatin te ai hlawhfa i ro ei pachawm a kawl ve mi an si ta ma an rian kha zan si zong chun si zong tete in an chiah tak i a kal i a tuan mi an si i anmah hna hi mipi zong nih rak kan theihpi u ti ka duh ngai. Hi kan nau le tete an fel bak i Aizawl umnak an sau cang tikah thil hi an thei i hi vialte hi kan miphun nih kan van ṭha. Anmah hna zong hi Pathian nih hmang chin hna selaw khi biatak tein an i zuam ve mi an si ti te kha hi an fel bak ti te kha vun chim ka duh ve. Kai lawm ngai. Kan i lawm tuk Pu Mon, longlawmhnak bia na van kan chim piak kan i lawm. Kan a kan zohtu mipi zong se Vaurawng team kanmah team pawl zong si usih law CRCM kan hawi le kan upatmi hna nan cungah kan i lawm tuk ti langhternak ah kan pei kan beng hna lai i a rak kan zohtu mipi zong nih khan nan pei rak beng u, upatnak kan langhtermi si. Hmm. Se kan i lawm. Update tuah dingmi kan neihmi tete um si le update kan van zoh ta lai i Pu Van nangmah seh lamhlat cem ah. Hello se selo zahan zarhteni ah khan Vaurawng kan dih bak ah khan si Melbourne ah Laimi Khrihfabu ah bu ngan cem kan i neihmi VCBC Victoria Chin Baptist Church i thlacham thlacham phu hna zarhte ni thla an camnak te kha a herhnak paoh ah hman ding ah tiin atu lio kan au cuahmah mi drone kha a si i makha ca si zongah zei bantuk a si zongah tiah dollar 1500 le fang 25 an pek. Kan i lawm taktak khi si. I cawn phu te si, i cawn awk tlak si, cawn ṭha tuk a si ti kha ka van chap. Kai lawm e, Pu Mawi. Kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak. Keimah ka van pe ta lai. Vancouver i a ummi Kevin te chung Kevin te innchungkhur khar nih drone cawknak ca dollar 500 kha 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 an rak kuat ve. Pei van bengh piak hna sih. Kan i lawm taktak. I Pu Thawng, nangmah seh. Okay, kei hi tunai a hong lutmi pakhat ka van nei i James Ceu Bik Hakha Khuathar Zala 50 ka van kan kuat ca i Farsen Bo operation ca si lai tiah kan zumh lawm tuk. Kha keimah lei ka van tuah khawhmi si. A vial kha van si ko. Tumoi na aw mute. Si ko, Dr. Boy. Oh, sorry, si. Nangmah kha van in sawm ko, Dr. Boy. Zan kha kan au lo le. Zan ca khan tanglo Zapeng Lian nih vanṭek drone ca ti dawr zakhat rak rawnmi kha zahan an rak kuatmi kha si. An i lawm. Cun Hre Cung Ling Talen a si i kha dawr zakhat vanṭek drone ca khan si. Cucun atu zan atu i Harsen Bo operation caah tiin Chanmawng Tlangpi dawr zakhat Siangceu Zokhua a si tu Farsen Bo operation caah dawr 200 cun Lengvung dawr zakhat si Farsen Bo operation caah si dawh si ko a tial lo i i khakha atu a van lut chommi si i si si vei kha tuan deuh i Cheryl i check nan rak kan kuatmi zong kha a rak lut kan rak hmuh ko. Asinain belte kan check nih khan kan bank nih khan check kha a limit a lonh le van hngah deuh bak hau le ka dollar thong 20 le thong hnih le zali i van ṭek ca le camp i tirawl danghnak caah an tirawl caah ti i Ceral rual u phu nih nan rak kuatmi hna kha kan rak hmuh ko i a caan ram ca hmasa cem ah nan check kha kan rak ruan te lai ai tun khawh tikah ti kha van chim ka van duh i kan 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 pu Pu Solomon zong nih khan van thei selaw thong hnih le zali kha camp i nan tirawl caah khan special in aman in kuat mi hna an si. Sharal rual u phu an si dang tein aman kuat cuahmah lio hna si rua ka ti le kan rawm tuk. Cucun atu bak kha rak lut mi Dawt Bik Lian Hriang Khan sinin dollar 500 si van ṭek ca timu van ṭek ca dollar 500 ti i 500 cu special kut kan beng tawn le van beng ta rih u sila. Cucun atu lio hin drone operation hi a biapi tuk i mah le zawn cio khan rak cawl cio kha si le tu i keimah pumpak vei khan au zong khan ka au i vei ah khan tutan i vanṭek operation hi a kan chanhtu tak kan ralkap hna a van chanhtu taktak hna a si i pumpak zong kan ṭang lai, a khua zong kan ṭang lai, a Khrihfabu zong kan cawl hau, mah rian ruah bak kan ruah cio hau timi kha kan aupi mi kha si i kha kha kanmah nih lungchuak bia sawh kha si lo. Kan boruak bak nih a kan tuk mi a kan fial mi khi a si i ti kha si le tu kanmah kei hi hika Marian ummi Chin Baptist Mission Church kan si i Thantlang drone operation caah khan dollar 15,000 kha kha kan van thawh ve kha zong kha van zapi sin te khan mu van chim ka van duh i Khrihfabu dang cio zong nih khan kha kha hi atu nan drone operation ca hin drone zun khat cal ca cio cu mah rian ruah bakin an kan ca an kan order theng ti khat ruat zong kha siloin hi kan rian ve hrimhrim a si timi lungput he khan rak tuaktan cio u law thazaang rak pe cio hna u pek phu bak an si. Kan miphun chanhchuah le kan miphun a kan veng a kan kham a kan khamhtu taktak bantuk khi atu lio cun an man si an man dirhmun te kha van si caah khan thazaang pek le lampi tanpi dirpi an phu ko timi te kha van chim ka van duh i pechantu thazaang chuahtu nan dihlak cung kan ruam tuk tinak ah kut van beng tau si. Le Kan i lawm tuk Dr. Boy. Nan Khrihfabu cung hrimhrim ah khan kan i lawm tuk mu. Siseh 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 mipi dihlak kan i lawm lai. Te ah keimah van chim ta ka van duhmi cu atu Farsen Bo operation kan timi hi kan do rak chim cang ko lai nain a herh taktak mi khi si. Atu lio an dirhmun hi mipi nih moral support hrim zong kan pek hna hau i thinlung thazaang zong kan pek hrim hna hi a hau i hiti hin hika ah hiti mipi thazaang aw an an theih bia he hla he kan dirkamh hna zong hi an ca thazaang taktak a rak si i tu pinah zen le kuan le riahcaw hihi kan chat hna hrim kha hau. Annih cu atu ah khua pakhat hna an hong luh khawh tikah khin khua chung khua kha an zam tak viar le khua vialte kha anmah nih riahcaw an i hman viar te. Cucaah cun khua chung lut kho lo ding hrim khin a si khawh chung kan kham hna lo cun kan nih cu anmah tu kha khua kha chuahtak le zamtak an si tikah khan khua chung neih chiah chawva vialte kha an ei an ei an ei le an din an din le dawhnak an duh le an khangh ta men cang ko. Cucaah cun mipi hi biatak tein an meithal ca zenkuan ca zen meithal rawl kan damh piak hna a hau. Anmah mipum ca an riahcaw an an din an ei ca zong siseh cucun a zeizong te kha mipi biatak te kan cawl ko lo a si ahcun an thawngpang ngaih sawsawh le thawngpang dide ngaih sawsawh ka sullam nei lo. Zeidah an lawh cang ti hmanh kha ai hal ngam ding zong kan si lo. Cucaah cun tu bantuk hi atu i kut van nan van samh cuahmah cang le van samh cio ko u. Cucaah zei kan nei an nunnak cu pen thap cu nunnak pen liam cuahmah hi. Cucaah cun mah le zawn cio khan dollar 100 200 tal hi cu van thawh cio ko u hi cu kan rian hrimhrim a si timi lungput he khan hihi van telpi cio van thazaang van pe cio hna ti kha ka van chim duh. Cucun atu i Aizawl lei in atu ah kan medical team hihi rian biapi taktak mi hi dothlennak follow up a tuahmi rian ah hin a biapi cemmi rian pakhat a simi cu hi hliam a tuarmi hna rak zohkhenh le rak bultawl hi a si i a tuartu maw an tuar deuh hnga maw a zohkhenhtu dah an tuar deuh hnga ti hi cu ka ruat tawn. Zeicahtiah cun hi hi bantuk mah chungkhat sahlawh rualchan taktak zong a si lomi hi bantuk hliam van tuarmi damlo zohkhenh hi a har taktak mi khi si. Le atu atu an chim bantuk khan volunteer tein hitin an i pe i hiti hin kan rian pe si cu kan ti khawh chun pe si ve cu tiin atu ah medical team atu ah dir in atu ah an rian mi dothlennak ah cu noṭan ah khin noṭan a herh tukmi rian a rak ṭuan ve mi khi an si i upatnak zong kan pek hna. Anmah zong thazaang pek an hau ve. An thachiatnak bia hna kan chim kan chim sual a si ahcun kai ngol te hna selaw anmah zawn ah a dir huam ding kan ti lo. Cu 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 anmah nih khan atu hi an zawn te ah khan atu thinlung taktak he khan an kan ṭuan piak mi a si hna i ka thazaang pek hi an hau taktak ve. Le i biahalnak kha caan remcang um a si ahcun ka van hal duhmi hna cu nan chim cang dak maw? Nan chim ka ka van thei lo le nia nizan ti ni te ah ti khan vaurawng motor hmang khan i vanchiat ngaihchiatnak kha kan tong i kha kongkau te kha a sining thil sining te kha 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 chim awk na a ṭha maw? Kha nan chim cang dak maw? Kha pakhat khat nih na kan van kan chim kho lo zeidah thil a can ning si ti te zong kha caan ram cang ah kan chim kho te lo ti te kha keimah le ka van chim ta duh mi se tampi kai lawm. Kan i lawm. Siseh, i biahalnak te kha cu an hnu deuh ah kan van vei ṭhan lai, kan kal ṭhan lai. Hi ka hin Pumon kha line van ṭhat lio te ah khan biahalnak tete kan duhmi tete biahalnak kha kan van tuah ta duak lai i atu lio Farsen Bo Farsen Bo operation kong he pehtlai in biahal duhmi tete kan um si ahcun biahalnak van siseh law Farsen Bo operation hi a biapi taktakmi a si caah khan Pu Thawng nangmah seh hal na duhmi a um si ahcun Pu Mon kha biahalnak caan kan pek. Ai lawm. Pu Moi. Pu Mon na hong ṭhut zan ni hei bia pakhat tal van hal ta lo van kirter ding cu ka ka duh bak lo le mah uma hin kan hna ngam le hei ah Pu Mon atu i Farsen Bo operation hi i kah cuahmahnak hi, hi ralhrang pawl nih an i bochan ngaimi Ṭepmah khunse khunhit an si rua. Le hi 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 an i bochan ngaimi an si tiin kan theihmi si. Kawlram chungah cun an i rinhcanh ngaimi si an si rua. Le hi hi hna hi kannih Chin ralkap caah hin ralhrang pawl dang he khin zeital an i thleidannak a um tiah na ruat maw? Atu tiang kahdohnak vei an i kahdohnak chungah an thiam hleinak um maw? An ṭhawn hleinak um maw? Uh, an thluak a ṭhat hleinak um maw? An biuha a ṭhat hleinak um maw? Hi ti bantuk pawl kha khate kha zeidang kong a van si lo le Farsenbo operation kong kha Pu Mawi nih ka ka zawn kha van a hal khawh si tiah ti caah khan khate kha zeidah an dirhmun ralhrang pawl kanmah lei caah ti kha si. Elo, kai lawm tak si. Atu na chim bantukin tamah khungkhun ti Kawlram ah cun minthang bik an ti hna an rak ra i nan hei hmuhmi khi si ko i anmah minthang le thang lo pawl hi cu le ral tuk thiam le thiam lo ti pawl hi cu lungthin khin si i kan i chim miphun hi anmah cu chim na ṭhengh le vei vialte zong hi ti a ṭhua khomi kan si tikah khi an tactic hlei dang khi um lo ee. Atu kha ke in an kal kho hei ti kha si i an ke kal zong cu atu ka chim bantuk an lungdong tuk cang i an cunglei ahcun daw beknak nawl rak kan pe u tiah a voi tam an chim cang i nizan ti ni hna cu khi an hriamnam an thlak dih dengmang te kha si cang. Mah kha vanlawng nih khan a rak bawmh hna i vanlawng nih kan bawmh lo ahcun hriamnam kan thlah dih lai ti phun dengdang kha si cang i mah kha anmah nak cha cun kan ralkap hi uar an um deuh. A tam ah khunkhun le 109 zong ra ko a zei bantuk ra ko na ca kan Chin le a chung na na cun Pathian in kan dirpi mipi nih nan kan dirpi i kan ralkap hi an raltha an raltha kan ram chung na na hin cu a zei bantuk view ha zong rei chuah ko na hi fing na tlang ah hin cun hi tha te chim ngai i tha te kan train mi hna an si ve tikah kan khiar lem hna lo e a zei pipa an thiam an hngalpi zong kha kan thei tuk lem lo atu tiang ah hin cun an min pi khin an hei vei le an ṭih ngai hna lai ti phun khi an kan rel le kha kha an hei au i anmah tu pei tu khi therther phang phang ni ni ti nga cun kan chiah khawh ko hna. Mah tete cu in let ko ning law. Kai lawm. Na lawm tuk mon vial kha van sari seh moi ka hoi le dang alan du ve sol lai. Pu Van te tutan operation Farchan Bo kong he pehtlai in hal na duhmi? Atu Pu Thawng halmi bak kha kai timmi si a van hal le a tiang ko. Hoi hlan deuh nang Bak kha a ṭap khun khun kha ngaro lavi he hiti phunphai hna kha an van chim len le khuazei dah an phak cang ti kha ka hal la ka ti le a van tiang dih ko. Pu Alek te um maw? Biahal ding far bo far san bo operation kong he. Siseh an keimah ka vin hal lai pumon an hruaitu an hruaitu a luban lei ah hin atu i an sitcawng van hruaitu ah hin thawng kan theih ning ah kanmah Chinmi chaklei Tidim lei pa a si ti hna kha thawng kan theihmi a um. I cu ti bantuk pawl hna cu anmah ralhrang lei information hi na kan chimh khawhmi zeitluk hrawng dah singha na kan chimh khawhmi tete um si ahcun van kan chim lo anmah ralhrang lei information kan kan te kha hal ka van in duh ko. Zeizat hrawng ralkap zeizat hrawng dah an rak kai set cun zei bantuk zei bantuk minung nih dah a hruaitu ti deuh hna hi an si ti bantuk kanmah Chinmi Tidim pa hna kha a hruaitu bik lei ah khan aa tel ti kha si tikah khan khan te kha te anmah ralhrang le information kha ka van hal duh ko. Ah, na thiam ngaingai. Ralkap ching na na cu nan kan coih dih hnik le ṭha taktak. Atu kha anmah i Garner reng tiang a neimi pakhat hi cu thi cang. A dang tete kha hma an pu i atu hi ṭam ah hmu kha an tang rih. Kha kha si tikah pakhat buhmuci pakhat hi cu a thi i kanmah Lai a si maw si lo ti kha atu hi kan hlathlai liopi si. Nan theih bantukin hi phone line vialte an phih dih cu. Takhan lengmang kha si i pehtlaihnak zong kan har ve. Kan duh paoh khan kan i pehtlai kho lo tikah a fiangmi cu anmah buhmuci pakhat cu a thi bak. A dangdang tete zong hma an pu ti kha kan theih. I an lungdong tuk cang ti zong kan theih. Makha ṭamah hmu hi hi zeidah a lawh ti hi atu hi kan i fiang rih lo kan hlathlai lio pi si. Kha kai lawm tuk e Pu Mawi. Atu ah vai atu Farsen Bo operation ah hin atu mipi sinah tlang kan hon au i si ko tlang kan ha au i tu zan hi mipi sinah information kha a herh hi timi kha kan hon chimmi kha a si le hi zawn te ah hin fak deuh vakin ei le din ca siseh zen le kuan ca siseh mipi sinah fak deuh vakin tlang van kan au piak than ko law tain na line that lio te ah zeicahtiah cun hi kan tei hna lo ahcun zeidah thil harsa chuak lai hi hna pawl hi Hakha phak bak aa timmi an si ma an si khoika dah an i tinh cucun hi hna pawl taktak hi Hakha hna rak phan kho hna seh law zeitluk in dah kan ca harsatnak um kho ti bantuk tiang kha van kan chim kho ta law. Si kai lawm tak si na halmi tha tuk hi hna hi a kip rami hi Hakha phak ter lo hi cu kan i timh bak mi si. Hakha an phak ahcun atu nai kan chim lengmang mi Yukopui hna le a dangdang vialte khuate tiang ah mah kha a uknak hi fehter kha ai tim mi si i mi kum hnih chung ai timh mi ah hin nihin ni tiang ahcun Pathian bawmhnak in an i timh mi an kal kho lo. Mipi zong nih chat nan kan bawmh tikah an kal kho lo. I nihin ni ah kan Chin CNA hi atu ah hin a tainta vialte zong nih atu lio ah uar bik khin ah kan tla i pinah anmah Kawl ralhrang hrimhrim nih hin ṭih bik le ther bik dirhmun ah ni ni ca kan dir. Kha vialte kha kanmah i kan na ruah phu lo pi Pathian nih thlawn kan chuah i CNA hrim hi atu hi mino hi tam ngai an rak lut. Atu an thluahmah hi chat tiah maka training pek i thuat thluahmah kan i timh ko. Maka cungah mino pawl zong aka kip in an rak chuak thluahmah i hi ca uar um ngai. Hawidang Malaysia ye Delhi ye tiah an zam an tlik len lio ah kan mino hna tampi hi atu hi an rak lut thluahmah ti khan vun theihter fianter kan duh hna. Cun atu ah zei kan ti hnga mipi hna hika i Pathian nih kan miphun nih an kan cawnpiak thluahmah ko i hi ral si lai ding zongah hitin harnak cawn ding zongah hiti hal innak tuar tik zongah hiti bin ral a chuak lai ti tik zongah hin do ram kip ah cun hiti Pathian nih an kan chiahmi si i Joseph bantuk nan si hna tikah zei kan ti hnga atu lio kan miphun hi kan hram liopi si kan inn liopi si kan retheih liopi si khi khi cungah ral tuk zongah kan ṭih ma to ṭih hlah thawng chinchin le ral ṭha chinchin kan kalnak cungah ramleng ummi vialte hna ramleng ummi vialte hna nang na nang hi cu nan khua nan ram ah hin ei lo din lo ngaingai cu na um lai lo ei lo din lo ngaingai cu na um lai lo na phaisa hi ui hrim hlah atu lio na pekmi hi a sunglawi tuk. Chankhat chuah thaing kip tu aho a thi lai ti kan i fiang hna lo, kan i thei hna lo. Atu lio pi ah kan ram ah hitin tuarnak innak a mipi zong ah um khua kip zong ah a tlung pin ah a CNA CDF cung zong ah atu hi raltha tein chunzam a sau cang fawn ko in an kan theih ko. Ei le din zong aa har ko nain kan in chih ko. Rawl lo ti lo in chat tiah chat law tiah Pathian nih an kan bawmhmi lungdong lo te ni nih a kalnak cungah hin zei kan ti hnga atu hi kuan kan cawk a herhmi kan cawk hi ei le din kha cu fada kan chia lem lo tu hi atu kan kan raltuknak he a rauh pah cang tikah atu kum hrim ah hin Kawlrampi phundang pi ai thleng lai ai thlen nu in kei kan bawmh ko e ti kha cu va i siter duh la law ni ni lio tiah kan herh taktak lio tiah kan herh taktak khi si. A dangdang na atu a hriamnam le hi ral tei lawng kan herh lio te si. Hi ral tei na kan herh lio tiah hin na phaisa kha na neih chiah te kha a si kho chung rak rak san law ti kan duh ko. Mah bak nih na kah bak mi mi si. Ra hi na kah bak nangmah na hmunhma in mah na phaisa bak na kah ti hi ni ni a kan chim peng. Hmailei zong kan chim lai. Aho nu le pa le aho hawikom chungkhat theih hau lo nangmah le Pathian nih an theih ah za. Hi tluk hi tluk pa hi ni ni ah vawleipi nih duhsah duhsah a reh thluahmah i mah le lio cu hma lak ai timi zong kha khikhi hma an lak salo a taluk te hna paw khi nan theih bantukin a mualphonak tu kha an tuahmi si. Khakha si ca hi kan tei hrim lai. Teinak hnga ding lio i a herh lio i kan ṭah ai hram i hi hi tluk kan ti har lio ti tikik te vun pek bantuk a si. Thluachuah bak na hmu lai. Mah ca cu na phaisa kha maka i ummi vialte kha cu kanmah lei bantukin Kawl hawlnak um lonak hmun ah nan um lo i nan kawl khawh peng ko mi a bik in ram ṭhan ah kha cu cozah nih rawl an cawm peng ko hna cu na pawte khim ko cu ni ni ah i ngaihchiah pi i chiah i khi hmailei ah mah pi cu ka tuah lai inn ka sa lai lo ka sa lai ti kha cu ruat rih hrimhrim hlah. Kan miphun caah ka ram caah ka biaknak caah hi ka miphun luatnak ding ah hin ka neih chiah te a chuak chom i ka pek ti kha a sunglawi taktak khi si. Kha kha nan lungthin kha tha tein nan pek caah dawh Pathian zong nih thlaw a chuah i Pathian zong ai lawm tikah nihin ni a teinak kan hmuhmi si. Pe hrimhrim ko. Ui hrimhrim hlah. Pek zong ah hin minung kan sinah khuasa khua a sa khomi kan um hna. Mah khua a sa khomi nih na phaisa kha pe ko. Khuasa kho lo nih le nangmah na si tawk te khan pe ko. Pek lo ti hrimhrim kha na nun ah um hlah seh. Nan nun ah hin ka pek kai lawm ti kha ruat hmanh. Na ka zum lo cun pe hmanh thawngpang na theih tikah nai lawm bak lai. Nangmah to nai lawmh ko lai cu. Na pek mi ruang kan nai lawmh khi si. Na pek lo chung paoh cu aho nih kan i theihpi lo i nangmah te naa phuhrung. Na nun a nuam lai lo. Na khuasak a nuam lai lo. Khua na ruah ti si ah ka pek ṭung lo timi kha nangmah le nangmah te nai theimi si. Mah ca cun a pemi paoh cu ni ni ah a dikmi ral kan dohmi si. Kan miphun ral kan dohmi si. Kan ram ral kan dohmi si. Kan Pathian ral kan dohmi si. Mah ca cun na pek hrimhrim kha nangmah nuamhnak si, nangmah lawmhnak si ti kha vun chim le forhfial kan duh ko hna. Pe hrimhrim meh. Thawngpang na theih poah naa nuam ko lai. Ka pek ve mi si timi kha. Maka cungah khan lawmhnak lawmhnak thawngpang nangmah le nangmah na lungthin kha hi ralpi ah hin ka miphun ralpi ah hin kei zong nih ka pek ve ti kha a herhnak po tete na pek tikah khan cun zei bantuk ram chung thawngpang na theih tikah phuhrunnak na nei lai lo na nun a nuam lai ti te kha un chim le forhfial kan duh hna kai lawm ngai umawi kan chuah tak cang hna lai kei hi Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Hal ding tampi kan nei rih nain. Pu Mawi zaangfah tein Pu Mon a chuah hlan te ah pakhat te van vai ah van van request ta ka van duh lang ah hnga maw? A va van ti van chim ko aw Pu Thawng. Oh. Pu Mon zaangfah tein hika atu lio ah van tek ca vau nih cha tiah kan au cuahmah lio si atu Farsen Bo operation tang zong ah hin kan au chih ṭhiamṭhiam chat dam ban chawh rih lai. Le hi kong he pehtlai in mipi sinah tlawmpal tein nangmah nih bia bang kan chimpi ta rih law ti kha ka van request ta duhmi si nai mat lo sual ah. Ah, kai lawm taktak na thiam taktak ma kha chim lai lo ti kha ka pha ngai ve mi si. Si atu kha van tek caah hehchet tiah vaurawng nih aumi nan pekmi kha Khrihfabu siseh pumpang siseh maka kan theih. Kan i lawm taktak tu hi a rak phan thluahmah pinah maka i mino hna a thiam a hngalmi pawl kha hika hmun ah rat i chet tiah atu hi an i zuam. Hi nak sang deuh le hi nak ti khawh deuh nak zeitindah kan tuah lai an ti kan mino hna kan fa kan nau le na ramkip i a cawngmi hna pawl kha atu hi an theih ve an theih ve tikah a ka kip pi khan atu hi hi ral dohnak ah hin a zei zawn khan dah ka chimh khawh ka ti khawh kai tel khawh ve lai ti kha ramleng mino bak an i zuam tikah kan i lawm taktak kha si nan pek thluahmah mi cungah atu hi a phan an ti khawh vaurawng le hi ti hin an rak hlut thluahmah an rak put thluahmah timi hrimhrim kha hi nan hei theih ko mi lung a ṭhawnter tuk cu hi ni zeitluk dah kan tei ti kha kan tei ti kha hi van tek thawng in zeitluk dah kan tei ti kha mi hmuh kutong nan hmuh ko hi pawl hi kan ram ah hin a har maw tin a har lo kan miphun ca a har lo hi te te a fing le a tlang kip ah hi ti kan chiah khawh ahcun khi tei ti khin dawh kan lung ah hmuh cang cu tei na duh ko lo maw tei na duh si ahcun van tek ca zong si tu operation ca si chuah ko chuah ko maka ti kan i lawm taktak kan lungchung hrim kan i lawm pinah ramleng i mino hna kha hi bantuk fimthiamnak theihnak hngalhnak a neimi nih he atu hi an kan pehtlai thluahmah i makha kan i lawmh chinchinnak si vaurawng kan i lawm tuk e cucun a za lai maw Za diam za diam. Za ko za ko. Kan i lawm kan i lawm. Ah se kan i lawm taktak tuzan ah rak kan zohtu mipi vialte kan i lawm. I far farsen bo operation ca batak tein nan kut rak sam u. Mah kan hmuhmi hi mi cheukhat nih CNA man an pek hna lai zeidah CDF nan pek hna lai ti bantuk te i lung a fiang lomi nan um sual ah ka van in thanh ta hna lai. Vaurawng nih tlang kan au tikah contract kan sign lengmang. I CNA ca bak kan au zing hmuh operation kha CNA kan ralkap he contract kan sign i CNA ca bak kan ti kan rak thanh. Tuzan zong ah CNA ralkap he Hakha CDF he contract kan sign. Kan hmuhmi pohpoh hi zat ceu ceu in mipi nih kut nan rak samhmi hi zat ceu ceu in kan ṭhenh te hna lai timi kha contract kan sign nak kong kha thawng ko in thanh hna mipi awṭawm lo te khan um u kan ralkap veve an si raldo veve mi an si kan ṭhawnter ve hna lai i hechet tiah tutan operation ralhrang an ci kan hmih khawh nakhnga kan tei khawh nakhnga ding caah kan dihlak in kan ṭang lai ti kha ahopaoh kan thinlung chungah chia usih zeihmanh thleidannak nei hlah usih ṭangrual ko usih ti kha forhfialnak le contact kan signak kong te kha ka van thanh ta duh. Asi ahcun hi ka hin Pumon kan i lawm tak CRCM lei kha naitan i ambulance kong he vanchiat kan tonnak kong kha nanmah bak nanmah nih hi ka hmunhma mipi mipi sin te update van kan pe tau law kan ambulance te zei dirhmun dah a phak cucun kan tlangval pa ruak kan i fimtawlnak tete ah teh tlam a tling maw chambaunak hna um maw ti bantuk tete mipi tampi sinah thawng kan rak thanh tikah an ngaih an kan chiatpi comment tete in siseh hetchet tiah thlacamnak le thazaang peknak tete kha mipi sinin kan hmuh tikah khan update kha te kha aho nih dek pakhat nih aho nih dah pek ah dah ṭhat bik lai pakhat nih van pe law cu khawh cun mah pek dih khawh cun hi ka hin Steven Kantat Salai Kukan an i min tampi an nei i cu zong anih zong a rak um i amah hi Mizaw zohkhenhtu CNA lei pohpoh dam lomi hna zohkhenhnak ah ṭawan neitu bik zong a si. Amah nih bia zong a kan ruah ṭhan te lai i khate kha aho deuh bik dah update kan tuah lai ambulance kong he pehtlai in. Kan lawm hika ah kan kai lawm. Hello kha. Kanmah CRCM lei secretary lei in report kha kong kha thawng fiang thanhnak zong kan neih piak seh law ti kha ka lei hin CRCM lei in amah kan von pek. Oh, kan president le Pu Mawi, kan i lawm. Hrang Bik Cung hi a khua hi vom kua si. A kum kum 31. A fel taktak mi nawl a ngai taktak mi driver ah kan lak mi si. Tutan ah May ni thum zing suimilam 12 le minute 33 ah Aizawl in a chuak i kan ralkap hriam a tuarmi hna Farkawn ah va don awk le va lak awkah kan thlahmi si. Sialsuk khua in KM 17 a hlatnak ah motor ngan he an i suk caah kan motor zong a fak ngai. Anih kha a nunnak a liam colh. A naupa in a kalpimi si, a pawng a naupa a ṭhu nain a naupa cu Pathian dawtnak in a him. Sii-inn zong ah kalpi hau lo tlukin hliam a tuar lo i cu zawn te ahcun kan i lawm i Hrang Bik Cung zawn te ahcun kan ngaih a chia. Hi Hrang Bik Cung hi an van i sukka tlawmpal te caah cun bia zong a chim kho. A naupa te kha kha ka nau na khawng maw tiah a van hal hmasa. A ka khawng lo ka tha ko a ti tikah tlawmpal ah Hrang Bik Cung nih a nau sinah cun ka mit a ku tuk a ti cuti a dai colhmi a kan kaltakmi a si. I Sialsuk in KM 17 a hlatnak ah motor ngan he an i suk tikah hi an i suk caan hi ruahdamh lawng in chim khawh a si i zinglei suimilam 3 hrawng a si lai tiah kan ruah. Le hi an i suknak ah motor ngan maw a palh deuh, motor hme kanmah kan ambulance driver dah a palh deuh timi biahalnak a um kho i cu zawn tu ahcun court ah case a kal liomi a si caah ahodah a palh deuh, ahodah dik deuh timi kong kha kan chim rih lo ti kha mipi sinah ka van chim duhmi si. I thawngpang kan theih le cangka in Aizawl lei CRCM rianṭuantu vialte le Executive Committee member tiangin kan dihlak in Sialsuk ah kan kal colh i Sialsuk ah khuatlang hruaitu VC lei pawl, YMA, MHC pawl le MHCP nu pawl le khuachung mi nih an rak buaipi, an rak zohkhenh ning a felfai a ṭha. An cung zongah CRCM nih lawmhnak bia kan chim. I Sialsuk YMA i an ambulance ah a ruak kan chiah i cun sumo pakhat kan hire chih i cun ruak kha Sangau khuapawng Sentefiang khua kan kalpi. Hi Sentefiang lei zongah Sangau lei zongah khua chung i rianṭuantu vialte hna an i pumpeknak le kanmah Laitlang lei TABC kan pastor te pawl zong nih ṭha tein rak dong in Sentefiang ah a ruak tlamtling tein vui a si. I CRCM nih bulhnak tete zong kan tuah i pangpar tete zong kan chiah i a tlunkalnak vialte le a thlahtu tlunkalnak vialte motor zong kha kan hlanpiak hna i vok zong thlanso rawl kan ti thlanso tu hna rawl ca vok te zong kan thah. Khate khan tluang te le sunglawi tein a ruak kha kan kan chim khawh. Cun anih hi kan ralkap ca hliamtuar mi dong ding ah a kalmi a si tikah amah tu nih a nunnak a pek tikah kan ram le kan miphun ca nunnak a petu si tiah martyr ah kan tuan ve chihmi a si. Cun Hakha CDF lei nih hi a ruak thlahnak kong he pehtlai in kannih zong i tel ve kan duh, kan ngeih a chia, kan tuar, kan chawl kan va zong pek ve kan duh an ti caah vok kan cawknak le ar kan cawknak man te kha Hakha CDF nih CRCM ah an rak kan pek ve ṭhan caah thlanco rawl tete kha Hakha CDF nih an rin tinak a si. Cucaah cun hi kan ngaihchiatnak kha tuan ah report rak pek ding kan si nain sorry bak si. Kan van hrelh sual caah van kan ruat thiam u law. Hrang Bik cung i a chungkhat vialte cung zongah CRCM nih kan ngaihchiatpi hna. I kan motor kha a rawk ngai i company nih anmah company motor company GIG company nih kan motor cu an lak i atu hi an workshop ah an kan chiahpiak i ser hram an thok cuahmah lio si. I thi an ser tikah insurance kan claim caah za ah 80 hi anmah company nih an cawi lai i za fang 20 hi kan nih nih kan cawi ding si te lai ti kha kan ambulance kong ah kan chim kan van duhmi si. Hi kan ambulance kong ah vanchiatnak kan tonmi, ngaihchiatnak kan tonmi, vawleicung pumpi nih nan kan ngaihchiatpinak kong zong ah vawleicung pumpi sinah CRCM nih lawmhnak bia kan van chim duh. Cucu kan ambulance le thihnak kan tonnak kong he pehtlai in report tawi kan van pek khawh siseh. Kai lawm. Kan i lawm tuk Sia Lian. I Sia Lian ti zong ah auh khawh si, Pu Tlil Lian Thang ti zong ah auh khawh si. I kanmah le i ziak ning cio in hin amin hi kan auh mi hi si. A theithiam lo nan um sual ah kan i lawm. Asia cun hika hin Steven Salai Kukan kha ka van in sawm lai i ani Salai Kukan Steven hi India lei ano phetchian lei popo i hliam tuarmi hna zohkhenhtu ah anih hi hruaitu bik a si. Ṭha tein rian pekmi a si. Atu CRCM zong ah hin amah hi full time bakin a ṭuanmi a si. Amah hi a fel taktakmi nupi dawh te a nei i cuticun an chungkhur khar in kan mizaw zohnak ah hin kan midam lo hna zohkhenhnak ah hin nifatin zan fatin in aa pemi innchungkhar an si. Amah nih mipi sinah a siaherhmi te chim a duhmi te kan van chimter ta lai i caan kan van pek ta lai. Kawrong tu upa hna le ram ram vawleicung thili ah a ummi kan Chin mipi vialte cungah speaker ka lawm timi hi ka chim duh. Te ruangah ti si atu tiangah CNA siseh CDF siseh randohnak ah aa khong aa dengmi vialte hi CNA nih a zoh lo i CDF nih a zoh lo i vawlei kil li chung ummi kan Chin miphun vialte nih nan thawhbu chung i kan zohkhenhmi si. Mah cungah khan kaa lawm taktak. Vawlei cung pumpi ummi kan Lai miphun, kan Chin miphun vialte cungah hi kaa lawm. Atu zong hi a khong a dengmi hi an tam thluahmah i i ka le le zialam a pan rih lo caah kan bochanmi le kan in hngahchanmi cu Pathian le kan Chin miphun lawng hin nan si ko ti te hi ka rak chim duh. Atu zong siseh damlo pei maka mit operation ding a mit operation tuah ding si le nai pre operation a va lut cang i kan nau pa kha ma ka a leng le ka um ko he I Care Hospital ah ka um ko operation a va lut cang i ma kha a leng le ka rak hngah pa in ka rak tong kho i ka lawm kan Chin mipi nan mo nan voi lo nan mo lo nan pek tuk tang te khan nan ba ve cang lai nain nan kut hi rak sam thluahmah ko rih u law rak kan zawn hnawh thluahmah law Pathian le kan kan Chin mipi nan mah lo cu kan ti kho rih lo hi sin e yong CDF yong si kan ti kho lo timi khi rak kan theih piak u timi te khi bia ca ka duh ka lawm. Kan i lawm tuk Pu Steven. Pu Steven hi biasau chim aa tim lomi si a herhmi tawite i chimmi si kan i lawm taktak. Kan i lawm taktak. Bawipa nih an innchungkhur khar nihin ni tiang a zohkhenh hna. Caan saupi Bawipa nih a zohkhenh rih hna lai. Kan miphun ca a ṭhahnem taktakmi rian har taktak aa khinhmi hna innchungkhur khar an si ti kha an ca mipi nih thlacamnak kha kan philh hrimhrim lo ding kha biapi taktak cu van in cah hna ta hna kon du i update tete kan van neih tharmi tete a um rua hei kha bantuk te kha van pe ta usih law puvan na nei maw? Hello kha Pu Thapeng Hlawnching Tikir Melbourne khuasa Parsenbo operation caah dollar 200 cucu update ka tuah khawhmi si lunglawmhnak zapei biak hna usih kan i lawm taktak. Kan i lawm taktak a biapi taktak tutan ralhrang cu thiam khawhnak hnga ding ca tutan i tlang kan aumi hi biapi taktak mipi hna Pu Thawng te update na nei maw? Hello, se oi. Tin Tin Cung Thang Sazul khua hrawng hrawng vun si. Zihnih Arsen Bo operation caah kan lawm tuk kut beng rih hna usih. Keimah lei in van update khawhmi si selaw. Farsen Bo Farsen Bo operation hi a thawng a than taktak a hau kan thawng than taktak a hau. Pu Alek te na nei el maw? Kan ei khom lo tu he zelo. Friday zan ah khan a rak ka kuatmi dollar 100 a ummi ma cucu hika hin rak kuatu kha Pu Dar Ceu le Eni Sung family an si i van tek caah an rak thawhmi si rua tiah ka ruah. Ka palh si le kan van i confirm ṭhan ti la. Mah cucu tuzan ah ka neihmi si a dang ka nei kho rih lo. I Farsen Bo operation ca hi biatak kan van thlak lai i thaizan tuzan kan i timhlamh a si. Thaizan cun biatak tein biatak kan thlak ko lai ti zumhnak ka neih ko caah khan ka hna ngam ko. Mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Sibak sibak kan i lawm tuk Pu Alek. Ah Norway lei in a rak kan zohmi zinglei ah nan um sual ah Norway lei nih Camp Victoria riahcaw caah India thong 60 le 3714 Norway i Forland khua i a ummi Pi Mah Ngun nih tawlrelmi kha an sinah phaisa a phan deuh rih lo caah detail in nan min tete kha update kan van tuah rih lo. A phan cang an hon ti khep a phan cang an hon ti tik tu ah khan update kha kan hon tuah te lai. Tuzan ah ṭha tein information vialte zong kha amah Pu Solomon Thang Ding zong siseh kan pastor pa zong kha kan hei kuat hna i an sin a phak tik tu ah update ṭha tein kan tuah lai kan i lawm tuk ti kha ka van chim ta. Asiahcun Dr. Bawi te update na van nei ṭhan ti maw? Si Pumon nih a van kan cah takmi bia kha si ser ngai khan a van kan a van chim cang ko le Buhmuci pakhat cu kan hrilh a ti le buhmuci buhmuci cu cu colonel mu colonel rangsang takmi i kha si i cucaah a kha hrimhrim caah khan lawmhnak zong hi thazaang van pek chinchin zong khi an phu i atu tiang kan dirhmun ah hin cun tu hi ṭatmah kunisakuni nga ro labi nga labi ti hi i sei chia taktak ki Lairam i tu i kan dirhmun ve vialte kha hong hong ṭheh viar ding election zong ṭha te tuah khawhnak ding lam hong hong sial viar ding kha an timh lam ding si dawh a si. Le tu tiang kan dirhmun ahcun mipi thazaang chuahmi le hi front line i ai tu i raldo cuahmah mi hna kan ralkap hna thawng in buan kan khirh khawh rih hna kan khirh khawh hna ti tluk in kei nih cun ka ruah i kam khat le thlacam tu hna thlacamnak thawng zong an si. Tunai ah Pu Van nih Australia i VCBC cu thlacam phu nih vaurawng team herhnak ah hman ding in na van timi bantuk kha kan herh taktak mi thlacam phu an si. Thla a cam taktak mi cu thla lawng an cam lo tu hin mu kan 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 thei bak cang. Thla lawng bak a cam i kut a sap lomi le bang cu rak kan campiak duh lem hlah u a timi zong kan um cang. Zeicah cu kha cu thlacam taktak a si lo ti kha si. Le cucaah cun kan zumhnak hi tuahsernak ah lang seh timi James chung kan hmuhmi cucun dawtnak timi hi kan ka lawng hmur le ka lawng a si awk si lo timi Johan chung i Johan kuat khatnak kan hmuhmi kha pawl kha tu hi a taktak kan ai hmang cang kan zoh bak cang le kan i dawt taktak a si ahcun tuah ka lawng si hlah seh hmur le ka lawng si hlah seh thla kan cam taktak a si ahcun thlacamnak sawsawh lawng si hlah seh tuahsernak ah lang dih hna seh ti kha tui kan kal ning si cang. Le cucaah cun kha bantuk ah khan kan i lawm tuk kha bantuk ah hmual an nei tuk. Cucaah thlacamnak he atu i tu tiang kan ralkap hna zong an nunnak zong liam cuahmah an thisen zong luang cuahmah an kut an ke zong a bul cuahmah tian zan zong ah khan kan theih rawl an i lio hna ah khan hriam ngan khan an cung rak tla i pakhat zong khan nunnak a liam tian zan ah khan ti kha kan theih an hawile zong kha an i hliam ti kan theih tikah khan kan i ngaihchiat pi hna kan in tuarpi hna ti sawsawh kha cohlan awk ṭha ti lo. Cucaah cun a taktak in kan i tuarpi a hau. A taktak in kan ngaihchiat pi a hau. Hmur le ka lawng kha atu an thawngpang thei duh sawsawh i dide ngaih duh sawh i kan khuathahnak men entertainment tuahnak men in hi kan dothlennak hi i tel hi a ngah ti lo. Ka bantuk kha kan pom kan cohlang kho ti lo. Cucaah a taktak in dothlennak ah hin nutling patling nusal pasal miphun le ram a neitu dirhmun in ai hlan menmi bantuk si loin khual bantuk a ummi si loin lai um bantuk in ummi a neitu bantuk lungput put i i paih taktak cio kan hau cang i tel taktak cio kan hau cang le cucu ka van chim ta duh i i atu vaurong bantuk ah hin tlang kan dannak kip i a van thawhmi bang cu kei cu Vaurong Army kan kan keimah pumpak cu kan sak ve hna mu. Vaurong Army kan ti hna i uh, bantuk a biapi mi tlang kan aunak poh an nan thawh zungzal hna le lebang upatnak zong kan in pek bak hna tunai pumon man chim bantuk khan hi nan thawhmi hi meithal kuan nan kah bak khi si ve an chal padar bak in nan hrilh hna tluk bak khi si ko a timi kha a si tak mi khi si cucaah cun dollar zakhat na thawhmi hi ralhrang pakhat a chal padar bak ril ril lak i na kah khi si ko cu tluk cun hmual a rak nei thazaang a rak a rak nei mi si caah khan kut samh hi i ziang ziang hna hlah usih van i zuam cio ko hna usih van i hne ko hna usih ti kha van chim ta ka van duh i khin siakhel cun dora zakhat farsen bo operation caah cun kong lian zam siakhel farsen bo operation caah dora zahnih Thawng Vun khua a si. Lian Hnin Thang, dollar zakhat Farsen Bo operation caah Dawt Kung Hriang Dawt Kung Hran Hring dollar zahnih Farsen Bo operation caah Dar Peng Pu Dar Peng zathum Pu Dar Peng hi a hram thawk tein hi at vei ti bak thazaang a chuah peng mi si i Varong nih hin i vei Varong army ah hin rank rank sang tak cu na hmu ve cang. Kan hmuh ning ahcun kan i lawm taktak. Cun Pu Van Kam Hakha Khuathar ani zong hi cu ṭhiamṭhiam i tlang kan aunak kip ah tik hmanh ah hrelh lo tein min auh tikah khan zeitik hmanh ah hrelh a si bal lomi Varong Army ti khawh ding kha Varong Army cu nan si bak ve kan i lawm tuk. Cun Chan Cung min in Thawng Sai Van Ṭek caah dollar zakhat ani zong hi a hrelh bak lomi a si ve. Kha tu kan donghnak ka vial kha ka van update chap mi a si i ni rak ca khan kun bengnak lawmnak langhter ta hna usih. Kan i lawm taktak. Pu Alec chim chan thaizan ah cun biatak tein thaizan lei cun kan hon chuah kha kan zumh i tuzan zong zeimawzat nih nan hon chuah kan i lawm taktak. A biapi taktak mi si. Asiahcun hika zawn ah hin tuzan ah hin ka hin Pu Alec hi caan tawite biachim ding ka van sawm ta lai i zeidang kong si loin CRCM kan upa le kan rianṭuan ṭi hawimi hna nan cungah nan sinah lawmhnak bia maw comment a duhmi te anih hi nan sinah hin a van i tel tuk lo caah khan ka van sawm ta duak lai i vaurawng aiawh bik deuh in record ka van tuah le caan sautu si loin caan tawite lawmhnak biachim ding ka van sawm ta lai. Siseh Pu Mawi kai lawm caan na ka pek caah cun tuzaan ah ka hin Aizawl lei in hliam tuarmi fah tuarmi temtuarmi ral ruangah kan ralkap hna si hna seh cun khuanu khuapa zong si hna selaw a phunphun in ral kan thawh cang rawh hnu ahcun a lam kip in temtuarnak le hliamtuarnak kha a um kho. Amah te i zei hngal lo te i inn tangah ai ai celh ciahmah ko mi ngakchia hna hmanh nih nunnak an pek cuahmah lio ah khan a phunphun kan ton tikah zei bantuk kan ton lai timi hngal loin a luan ciami caan zeimawzat chungin Aizawl zongah kan ram ah sizung a um ti lo caah Thantlang ah sizung cu kan nei. Asinain doctor ṭhami hmanh zeitik hmanh ah cozah program in chiahpiak a um bal lo. Nan theih ko. Si le ai tlamtling in zeitik hmanh ah a um bal lo. Thantlang peng i khuate vialte khi thi lo dingmi pawfah sawsawh le i thihpi awk a tlak lomi typhoid sawsawh le raifenh sawsawh in Thantlang sizung phak hlan ah minung tam tuk nih an rak kan liampiak kha a kum kum in kan chuah hlan in ai thok a rak si cangmi si. Laimi hi minung paziza riamruam dah thih lo dingmi kan i thihpi ti hi rel usulaw kan rel cawk ti lai lo. Cu vialte cu uknak ṭhalo ruangah a si. Nihin ni ah kha bantuk kha hmailei ah kan techin fapar nih ton ti lo dingin a lam kip in miphun nih dothlennak kan tuah tikah hi dothlennak lam ah hin fawi tein kal awk a ṭhat ve lo caah nihin ni a phunphun in kan tong i cu i hliam a tuarmi hna kan ram ah khoika zawn hmanh ah vai thlopbulnak le vai zohkhenhnak hmun a har cang tikah a kenkip ah a si khawhnak paoh in kan doctor hna zong an ṭang a phunphun in kan ṭang sihmanhsehlaw lam naih bik i sizung kan ṭhami kan hmuh fuh panh khawhnak bik cu Mizoram Aizawl a si caah hi Aizawl hi a biapi tuk hringhran ko. Duh zong duh lo zong kan fuh te ko la ti kha rak ruah ci a si. Cucaah cun caan zeimawzat pi nihin ni ah Aizawl lei i re theimi hna kan u le hna nan cungah kan i lawm hringhran. Vaurawng nih hin mipi sinah Khrihfabu sinah a khua sinah a phunphun in kan thawngpang hi kan thenh ve tikah hi rianṭuannak hi thil dik thil ṭha a si ti kha an hngalh caah hi medical caah hin mipi nih an kut an samhmi hi a tam ngaingaimi si. Cucaah cun nihin ni tiang zong mipi nih an chuahmi thazaang kha nihin ni tiang kan dir khawhnak zong kha a si. Vaurawng nih sinah phaisa tampi kha mipi nih van pe hmanh hna selaw rianṭuannak ah fel te le tlamtling tein a rak ṭuantu nan um ve lo ah khan cun pakpalawng ding kha si. Cucaah cun Aizawl ah siseh, Delhi ah siseh kan rian ṭuantu hna hi mizaw zohkhenhnak i rian ṭuantu hna miphun caah ai pemi hna hi upatnak kan in pek taktak hna. Nan retheihnak, nan thabatnak a takin kan in theihpi khawh lomi hna tampi a um lai. Sihmanhsehlaw zei bantuk thil kan ton hmanh ah miphun ca a si, dothlennak lio si caah kan ram le kan miphun nih kan liang cungah a kan khinh vemi rian kha a harnak ah a ṭuanmi an um bantukin a ol deuhnak ah a ṭuanmi an um lai i a phunphun in rianṭuan nan kha ai lo cio lo. Cucaah cun a har ngaingaimi zawn ah nan nih nan dirhmun a si caah khan upatnak kan in pek hna. Hmailei zongah tu bantuk tein kan ṭanpi u law hika kanmah Vaurawng team ah hin nanmah he pehtlai ding in le cucun da detail deuh le a herhnak rianrang in i i chawnh biak khawhnak ding caah hin Pu Mawi le Pu Cung te kha rian kan pekmi hna an si. Kanmah Vaurawng team dang he kan i ton lo zongah Pu Cung te le Pu Mawi he nan i chawnh biakmi le nan i tonmi paohpaoh kha official a si. Anmah nih khan Vaurawng team sinah khan report an van kan pek lengmang. Zapi tein hmun pakhat ah rianṭuan awk kha a har deuh tawn caah khan anmah pahnih kha hi medical team lei he pehtlai in rian kan pekmi hna kha an si i cucaah cun nihin ni tiang zong ah anmah pahnih zong an fel. Pu Mawi zong hi nan theih bantukin mah le team ai pet tiah mah le hawikom ai pet tiah a fel bakmi si. Pu Cung te zong a fel bakmi si i nihin ni tiang ah hi medical team phaisa i kuatnak i peknak i zohkhenhnak kong ah hin cu tluk pi in kanmah le kan si khawh tawk mipi nih an kut an samh ning le kan tuan khawh tawk hoih in cun chanbaunak um lo tein kan i zohkhenh kho kan kalṭi kho ti hi fiang tein kan hmuh caah khan kan i lawm taktak. Nihin ni ah fak deuh pin kan hong ton caan ah hin nan re thei khun lai, nan lungre zong thei khun lai, nan tha zong a ba khun lai. Sihmanhsehlaw kan mipi nih zeitik hmanh ah atu bantuk in an kan zoh sawh lo i rian an ṭuan i a bu bu in an thawh, nu bu in an thawh, mino in an thawh, a khua in an thawh, pumpak in an thawh. Kha vialte kha kan hmanmi a si. Cucaah cun hmailei zongah kha khan mipi he ṭangṭi in nanmah he ṭangṭi in hi bantukin dothlennak i kan tonmi harsatnak hi hmunkhat te ah pahṭi khawh i zuam ko hna usih. Lungdong lo tein hmaikal ṭi khawh i zuam ko hna usih. Harsat tuknak ningcang lo tuk thil ummi um ai kun kan dihlak tein nuam te le lungsau tein i ceihṭi in kalṭi hna usih. Kan mipi sin zongah a herhmi paoh hi thenh khawh le chim khawh zong kha hmailei ah zuam lengmang ko hna usih ti kha ka van chim khawh tawk si ko selaw nan cungah kai lawm. Mipi nan dihlak phaisa a chuah zungzal tu mipi nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi kan nei ti kha ka van chim khawh mi siseh lunglawmhnak tampi kan nei. Kan i lawm tuk. Si tuzan cu kanmah lei kap deuh zong nih lawmhnak bia ka van chim lengmang e kan duh i kanmah lei team in nungak hlasak thiam dawh awka zong cu ngeih nan duh ve lai i J ka van sawm ta lai i J hi hi nangmah nih thazaang piaknak comment te zong van tuah ve ta hna law. Aw si pu mawi a donghnak ah ka van chim te la ka ti le a donghnak ka tuah buin. Siseh cutin ma cuti a si si ahcun hi ka lei hin Aizawl lei tu khan kan chairman tu ka van sawm lai le a donghnak lei ah kha nangmah nih tlang ko vei ah na sermi um si le mipi sinah vai kan cah law kan ca hna tlai pah cang ca dongh lei kan panh lai ca khan Arfi kha kan rel ko lai lo maw tuzan cu biak good. Siseh kai lawm. A zei si poah ah hi tluk in kan ram ṭhat lo ruangah kan ram dothlennak caah kan pasal ṭha hna nunnak a pemi tete hna kan zoh hna tikah kum no tete an si ramca nunnak a pemi hna cucun hika ah hliamkhuai kan pasal ṭha hna hliamnak a phunphun a tongmi hna kan zohkhenhmi hna hi kum 20 tang lawng te deuh hi a tlangpi in an si tikah upatnak nganpi ka pek hna. Cun hi kan pasal ṭha hna lak thinlung ṭhawnnak kan nih CRCM rianṭuantu OB hna nih tampi kan lakmi a um. Thazaang tampi kan lakmi a um. Zeicah ti ahcun a ṭhen cu kan sinah hin kum khat luklak hrawng khua a sa cangmi a hliamkhuai fak ruangah Delhi lei i kan kuat hna i kut le ke siam ding in maw mit lei siam ding in maw kan kuatmi hna lak i hlawh a tling kho lomi a rak kir i kan khem i a tangmi minung zeimaw zong an um hna i cu hna pawl lungput le thil si an biachimmi kan ngeih hna tikah a ṭhen cu an chung le nih hika kanmah CRCM kan khem chung i kan zohkhenhnak tang i an ṭhut an to le an hliam hi an thei hna lo an chung le zong nih zei ruangah tiah bia kan hal hna tikah annih nih an timi cu pakhat nak zei kan tila kapkhat ahcun an umnak khua kha khuate a si i tulio kan Kawlram dirhmun cu a zeizong tein a chiat caah chung le thawng thanh khawh lomi zong an um. A ṭhen cu ka chung le ka thanh hna si si ahcun ka nu a lau tuk sual lai i Ka pa cuticun a um sual lai i lungtur zawtnak a neimi hna an si hna tikah hi ka thawng hi cu an theih lo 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 hi ka duh deuh ko ti i lungput a ngeimi hna zong an um. Cucun hi kan khem chung in hin kan pasal ṭha hna tlangval tleirawl tete nih hin kei cu keṭuh tlamtling te kai siam khawh a si ahcun ka kir nolh lai, ral ka tu nolh lai timi lungput te hna kha a neimi an si tikah hin aw hi tluk in dah maw kan ram caah kan pasal ṭha hna mino tete nih hin hi tluk in dah maw thinlung ruahnak an neih. Cucaah cun kannih CRCM rianṭuantu OB hna nih cun hika ah zei bantuk thil tlung hmanh seh law Bawipa nih kan chungkhar khuasaknak ah cun a ṭha ning khua a khang ko la. Cucaah cun kannih zong zeihmanh thachiat awk a um lo. Hinak fak chinchin in rian kan ṭuan lai. Ramkip a ummi, hmunkip a ummi nu le pa hna nih thlacamnak in an kan bawmh, thazaang in an kan bawmh, kut an kan samh hnawh Khrihfabu kip nih. Cucaah cun kanmah lawng kan si lo, kan rianṭuannak ah hin kan ṭuan khawh dak thawng cu mipi zawnruahnak dawtnak an ngeihnak thawng a si ko. Cucaah cun kannih zong nih hinak fak chinchin in rian kan ṭuan lai. Amah balte kan rianṭuannak ah dikfel te tu in Bawipa nih a kan hmuh ko. Minung cu kan deh khawh ko hna lai, sihmanhsehlaw Bawipa cu kan deh kho lo. Minung kan nun chung cu a tawi tuk. Amah balte kan thih hnu pin lei ah kan kalnak ding hmun hi a um. Kannih zeilam dah a zawh ding kan si timi kha lungput te he rian kan ṭuan i hi pin hmailei zong ah nu le pa hna nih thazaang na kan pek kan herh. Cucun zei kan ti lai, forhfialnak tampi nanmah hmurka nge zong in kan theih a herh. Cun thawng zei maw thawngpang dawh lo kan rianṭuannak he pehpar nan theih sualmi a um CCC ahcun CRCM direct in chawnh khawh kan si i cun kan rianṭuannak kan tehte cu pakhatnak ah Khrih le kan zohkhenh cuahmah mi hna kan buaipi mi hna kan nau le kha an si ti kha cucu thawng kan van thanh duh hna. Hika lei i kan lungput kan rianṭuannak le kan i timhmi cucu a si ti kha kan van thanh chih duh hna. Le a dang a herhmi um si si ahcun rianṭuanpitu ka hawile hna nih secretary si hna seh, treasurer si hna seh, hika ah assistant secretary pukan tet lei zong siseh, belh chap awk um si man belh hna seh, cu vial cu ka van chim khawh tawk siseh kai lawm. Halmi um si si le lehnak um ṭhan te lai. Pu Moi no na mute. Kat hi hi tin dok kat sila hi tin ka silang mang ve chu. Le van chap van bet deuh duh nan duh mi um maw? Sia Lian zong siseh, Paro zong siseh. Pu Moi ka khat ka hnih ka van chap ta lai aw. Hello. Kan president nih tuan deuh ah rak chim cangmi bia pehpar kan khem ah hawi leng nih video van lak hei ti bantuk hmaan van thlak ti bantuk interview hna kan dam lo sinah an van tuah ti bantuk kan duh ti lo nak a ruang kha ka van chim duh i a cheu nih pumpak in asilole committee nih in bu pakhat khat nih phaisa kawlnak i kan ralkap hliam a tuar i nganfah a tuarmi hna an hman hna kan siang hna lo. Cu bantuk thil a um tawn caah hmanthlak le video lak kan duh ti lonak a si ti kha van chim thlop ka duh. Cun kan ralkap hna hi lung a dongmi an si sual lai ti kan phang. Ruahchannak nganpi pek kan duh hna, lungṭhawnnak pek kan duh hna. Cucaah cun Reverend Cung Cin Australia pastor le Canada, Canada, kanmah pastor si oh, Reverend Canada, Cung Cin. Sorry, sorry. Canada Reverend Cung Cin a bik in amah hi full time bak hi kan ralkap pawl hna pumhnak a tuah piak hna thla cam piak tu hna si chawva zong na bawmtu hna si i Pathian bia le thlacamnak in thazaang pek te kan si ti kha kan ralkap hna kong ah khan van chim ka duh i a donghnak cem ah hi Jesuh Khrih nih mission rian a ṭuan lio ah dam lomi damter kha biapi taktak a rak chiahmi si. Khrihfabu nih mission rian kan ṭuannak ah a zawmi damter kha a rak biapi taktakmi si caah atu ramkip ummi Khrihfabu ngan papi kan nu le kan pa chan i kan zohmi hna tampi nan um caah hika i kan ralkap hriam tuarmi hna zohkhenhnak thengte hi cu kanmah Khrihfabu nih ṭuanvo la ko sih tiah a duhmi Khrihfabu pahnih pathum tel cu nan um te lai i nanmah Khrihfabu nih kan ram dothlennak a dongh tiang hi rian i hmaithlak ko sih tiah vau ruangah thawng nih kan thanh te lai timi a thli te kan rak hngah cuahmah mi le kan rak i ruahchan mi Khrihfabu nan si. Nan mission rian kha hika ah hin ṭuan ding si la um ti zong kha Khrihfabu ah thawng ko nin that si duh hna. Pu Mawi ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Pa Ro te na van nei ti maw? Nei ti lem lo kai lawm. Eh, kan i lawm. Asiahcun update pek dingmi Pu Van nih a nei. Update van pe ta seh law. Cun vaurawng arfi bor pawl kan van rel lai. Siseh law, update ka pek hlan te ah lunglawmhnak chim lo ṭha in ka ruat lo, ka kai uam kho ti lo. Aizawl ah hrambunh in kan mizaw a kan zoh pek piaktu tuzan ah hika hin a ṭhumi kan pa le nan dihlak cungah hin chim lo awk ṭhalo khin ka lung ai lawm. Zeicahtiah tuzan ah hika hmun tein bia nan van chim tikah donation damlo bawmhnak mipi nih nan thawhmi le vaurawng kaltlang in a kenkip in a lamkip in a kan bawmtu nan cungah kan i lawm tuk ti nan chim lio ah khan nan thinlung taktak te nan i lawm timi kha nan muihmai in a lang tiin ka hmuh. Nanmah pumpak ca a si lo. Mi ca rian nan ṭuannak i kha bantuk nan hmuhmi nan i lawmh taktakmi kha lawmh lo awk nan ṭha lo. Aizawl kan rat lio ah Dr. Bawi he kan rat lio ah kan i hmu hna. Khatluk har le khatluk tet le khatluk lin le sa le chukcho lakah mah rian ruat loin khatluk in miphun caah nan i peknak vialte lawmh lo hin kan i lawm tuk ti pin hi chim awk khi a um lo khi si. A mak tuk kan i lawm tuk hringhran ti kha nan cungah lunglawmhnak ka van langhter duh ta. Siselaw lawmhnak cu mah vial khan siseh law. Farven bo operation ca Farsen bo operation caah Pu Ca Lian Hei Hriphi Melbourne khuasa nih dollar 100 le Pu Van Ceu Lian le a chungkhar Salen khua an si Melbourne khuasa an si i Farsen bo operation caah dollar 100 cucu update ka van tuah khawhmi si. Kan dihlak in thang taktak in zapei beng hna usih. Kan i lawm e. A dang te update neimi kan um maw? Elin, Pu Thawng zong, Dr. Boy zong. Te kei sinin a pakhat ka hin Thamang sinin dora 50 percent mo operation caah Ong Min Thawng Vun dollar 100 kha percent mo operation caah cun khin siakhel kha na thawhmi 100 kha rak lut ko ti kha van chim ka van duh. Si kha kha si ko ka dang cu ka van than cangmi kha si i si ka thaizan lei kha tuzan hramthoknak si i van i tim lam lo mi zong tampi kan um lai i thaizing ai tuzan vaurong a rak ngaimi a ngai cuahmah mi le a ngai rai a ngai rih lai dingmi hna nih khan atu ralhrang hna tatmah 22 an timi ralhrang hna nih an i bochan cemmi Ngaro Labi ti i an van i seihchiah taktakmi hna rak kan rak khirh khawh hna hin cun hini hin tampi kan ralkap hna zong hi confidence a pek hna hnga dingmi khi a si caah khin cu lawng cu si loin atu lio kan lai kan Lairam ah election he pehtlai in tampi i rianṭuan ding an i timhlamhmi vialte hlawhtlinnak an anmah le hlawhtlinnak hnga ding a rak a hna rak chat khotu ding a si caah hin hi zawn te hin cun kut samh cio ding khan a bik in ramleng ah dollar in lak rian a ṭuan ve mi paoh paoh nih dollar 100 tal hi cu a tlawm bik khakha mah rian rua in rak ruah cio hna usih law zeican dah kan au lai. Hi kan au chungah hin thaizan nei tal ah khan cun thazaang chuah khawh rak i zuam ve te hrimhrim u khakha nan tangka thawhmi kha hi ralhrang hna an cal padar bak ki nan ka tluk hna bak si ko tiah tuna Pu Solomon nih khan a kan chimh cang. Ka a taktak bak si. Ka tluk khan a herh. Cucaah cun ka bantuk lungput he khan thazaang chuah zaanghlei cawi khawh le hmual nei ngai in hi kan dothlennak ah khan na na chawva he khan chih ṭan ah front line ah kal khawh kha rak i tim cio hna ti kha van chim ka van duh i ka hin pakhat te Cungthang Sazul mah kha na thawhmi kha Pu Thawng nih kha van thanh ko a rak lut ko ti kha van chim van nolh ṭhan ka van duh kan message na rak kuat caah khan le Pu Thawng Pu Thawng sin tu ka rak lut a van chim cang ko. Tite ka van chim duh tampi kai lawm. Ni lawm tuk. Pu Thawng na nei maw update? Eh, asia cun kan caan he van tlai pah ko cang ca khan kan siherh bu in dongh lei kan van panh ko lai arfi bor kan van rel ta lai. Hello, Pu Moi kai lawm arfi bor hi tu zing hi a thar mi thar nih an van kan pek le a thar lawng te nan si le kan i lawm tuk thaizan zong a thar lawng te nih rak kan pe ṭhan ding in kan van in sawm ṭhan hna. Zemling 1250, Royal Pa Tluang 1200, Tluang Cinzah 1050, Van Ṭhi Mang 1000, Pa Van 500, Tina Nunu 200, Ruth Van Hluan 100, Ngur Te Ah Cher Cherput 50, tu zing ah kan pe tu nan zapi te cha kan lawm tu nan zapei beng hna si lo. Thaizan zong ah lo ten kan pe ṭhan ding kan sawm ṭhan hna kai lawm. Kan i lawm tuk. Biakku nangmah chung zong kan i lawm arfi bor na kan rel piak le a petu nan dihlak cung kan i lawm chinchin. I atu cu J kan van sawm ko lai donghnak tuah ding in J nangmah khut ah caan kan pek. Hello, Pu Mawi, kai lawm tuzaan zong hi Pathian lamhruainak thawngin kanmah Vaurawng team caan hmang khawhnak caan ṭha kan hmuh lawng si loin hika hmun in Aizawl lei in CRCM lei nih nan dihlak tein nan kan telpi caah lunglawmhnak tampi kan nei. Le nan nan bia nan bia kan ngaih tikah khin tunai ah Pu Alex zong nih chim Pu Pu Van zong nih a chim an chim cio lawmnak bia an chim cio bantukin keimah zong nih pumpak tein biatak te lunglawmnak bia van chim ka van ka van duh ve. A ruang cu hi dothlennak ah khin kan zapi tein kan ṭuan ṭi lawng ah khin kan tei lai timi hi mah bantuk te khi si. Tangka thawktu nih thawh, ral dotu nih ral a do, le toreltu nih torel. Atu Aizawl ah hliam a tuarmi caah mizaw zohkhenhnak caah hi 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 bantuk committee taktak te nan dir i nan cawlcanghmi ka zoh tikah khin upat upat awk nan tlak tuk bak khi si nan zei kan ti lai a tampi kanmah nih kan theih kho lomi zong tampi um ko lai natein khan nanmah te nan temtuarmi le caan nan pekmi hrim kan dothlennak caah ṭaṭang in rian nan ṭuanmi te hi kan kan thinlung chung kan i lawm tuk cio. Pathian tu nih a let in thluachuah in pe ko hna seh law nan rianṭuannak zongah zeizong vialte cungah lam in hruai seh law in umpi ko hna seh. Mipi kan zohtu vaurawng mipi tampi zong an i lawm tuk cio ko lai le anmah ai zong ai in zong siseh keimah pumpak tein zong siseh upatnak le lunglawmhnak bia te kha ka vun chim duhmi a si. Le tuzaan zong ah hin First and Bow operation ca tlang kan aumi si i mipi kan tilak tein Pu Mon zong nih a chim cang. Atu hi tangka tangka kan kan rawn timi hi tangka kan pek chawva kut kan samh timi hi ralhrang khi kan do ve mi khi si. Mah ca atu hi kan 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 mah nih mipi pawl nih tha kan thawh bantukin kan thawhmi ruangah hin atu hi zei kan ti lai ralhrang zong nih an kan ṭih ngaimi dirhmun a si caah khan kan zapi tein kan tei hlan tiang kha cu kan do ding si caah khan chawva zong tampi kutsam khawh rak i zuam cio rih ko u law atu hi operation pakhat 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 tlang kan aunak kip ah khan pehchan khawh i zuam cio ko rih ko ko usih. Atu tiang an pe an kan pekchantu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha a donghnak ah van chim khawhmi si law tuzaan hi a van tlai pah cang caah khan kan zapi tein mangṭha chun ṭha tinak ah orle ko thlirh bu tein mangṭha chun ṭha kan ti hna lai kan i lawm.